hita ase marbuah. Topik mingguanta sadari on, marhamubahon ni uhur ase ulang magou. Sadari on adongkononta do pelantikan pengurus resort Cililitan 2025 2030. Ase pardiate hita tata ibadahta, ase boi mardalan bani na dear. Pungkah hita ma ibadahta, ibere hanami panorang hubanta saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 2, bait 1 pakon bait 3. Kuria hinaholongan ni Tuhan, sadari on ai ma minggu penggalangan dana pensiun hubani kantong putih. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Bamu do hudompakkon pangkawah ni matangku, Ham siparhotak i nagori atas. Tonggor ma, songon mata ni juak-juak mangkawah bani mata ni tuanni, songon mata ni naboru mangkawah bani tangan ni na marsuruhsi, sonai do mangkawah matanami bani Jahowa Naibatanami, paima maidop uhurni bannami. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani na dob iberehon Ham Anakmu na sasada in hu hamatean, ase marulih bani hagoluhan sisadokah ni dokahni sagala na porsaya hu Bamu. Ajari Ham ma hanami marhitei TondiMu, ase tongtong mangkawah hanami hu Bamu bani pardalanan ni goluhnami. Ungkap Ham ma uhurnami manjalohon parrohMu hu tongah-tongahnami panorang on, ase ibagas unduk ni uhur hanami manjalo pamintorionMu. Papansing Ham ma uhurnami, ase ibagas hapansingon hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Kristus Tuhannami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 372, bait 1, bait 3, pakon bait 4. Sai pasiat Tuhan Jesus. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangida torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeimu mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami. Sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohni, ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurni, na unjah binerehonni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Kuria ni Tuhan, malas ma uhurta, megah ma uhurta halani domma isasap Tuhan dosanta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 352, bait 1 pakon bait 2, ai halongangan do hape. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 358, bait 1 das humbani bait 3. Ingat ma Jesus na palihar ham. Ingat ma Jesus na palihar ham, jolom gomos in tongtong. Sai tiru Jesus pos ma uhurmu, sai hatahon ma sonon. Jesus pagoluh au on, Jesus pagoluh au on, sai gomos ma tohu jolom hata on, Jesus pagoluh au on. Ge pe gerger tumang dosamu in, pala pusok uhurmu. Laho ma ham bani Tuhanta in, sopotkon ma dosamu. Jesus pagoluh au on, Jesus pagoluh au on, sai gomos ma tohu jolom hata on, Jesus pagoluh au on. Buei pe munsuh roh mandorab ham, na laho mangagou ham. Ulang mabiar ham, dilohon ma, Jesus pagoluh au on. Jesus pagoluh au on, Jesus pagoluh au on, sai gomos ma tohu jolom hata on, Jesus pagoluh au on. Kuria na hinaholongan, sonari iadongkon hita ma pelantikan pengurus GKPS Resort Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Ase iontang hanami ma nasiam na sihol ilantik, ase maju hu lobei on sanggah mandoding hita. Dear hubanta haganupan, puji hita ma Tuhanta. Marhitei mandoding hita humbani Haleluya nomor 446, ayat ni na parlobei pakon ayat ni na paduahon, ringgas hita marhorja. Iontang hanami pakon keluarga, sijongjong ma lobei. Khusus untuk pengurus Resort ASB Tokinari. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata panondang ampa simada hasintongan, Ham do na manotapkon juak-juakMu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriaMu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasoman nami on, na dob jongjong nuan i lobeiMu pakon kuriaMu, na dob tarpilih gabe pengurus GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjaMu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon, iparsinta Naibata do ase torsa pargoluhan ni kuriaNi, bani na mandalankon pandiloon ampa suruhanNi. Domu hujai, ipabangkit do parhorjaNi, laho mangkorjahon pakon patorsahon kuria in. Iondoskon kuria in do homa sidea hubani Naibata, marhasoman tonggo, ase ipargogoi sidea mandalankon ganup horja pangidangion, bahen hasangapon ampa hamuliaon ni goranNi. Ididah nasiam do sonari hasomanta on, jongjong nuan ijon, na dob ipilih sidang resort i resort on, gabe pengurus GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2025-2030. Ondoskonon ma horja ai hubani sidea sadari on, janah isura uhur marhitei pangkasomanon ni Tuhan, boi lambin taridah, janah lambin tubuh ma hasadaon, hasaksion, pakon pangidangion i resort on, bahen hatotorsa ni kuria ni Tuhan. Nasiam, na dob tarpilih gabe pengurus GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan 2025-2030. Bani pelaksanaan ni horja gabe pengurus resort, ai ma laho mangatur ampa mandalankon haputusan ni sidang resort. Martanggung jawab hubani sidang resort do nasiam, janah padaskon laporan hubani pimpinan sinode GKPS. Ambani ai, dihut do homa horjahon nasiam ganup penugasan na roh humbani lingkup kepengurusan GKPS na lebih tinggi. Laho patorsahon haganup horja, dihut do anggota sidang sinode bolon, perutusan resort on, pandita, pakon penginjil na itempatkon i resort on, gabe hasoman sahorja nasiam. Halani ai, sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja in, bahen hasangapon ni Tuhanta Jesus Kristus. Siusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani ganup pagori ni kuria i resort on, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandeon bani Tuhan Jesus Kristus. Hinorni ai, boi lambin talar goluh hakristenon i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea siganup ari, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Halani ai, gabe sitiruon ma nasiam bani haporsayaon, holong ni atei, parlaho age bani parsahap pakon pangarapan pe. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja na iondoskon hubani nasiam. Mandoding hita. Pasangap hita goran ni Tuhan in marhitei dodingta, humbani Haleluya nomor 502, ayat ni na parlobei pakon na paduahon, Diatei tupa ma Bamu. Tangar hita ma SK pengangkatan ni sidea. Surat Keputusan Pimpinan Sinode GKPS nomor 98 garis miring SK garis datar 1 garis datar Pimpinan Sinode garis miring 2025 tentang pengurus GKPS Resort Cililitan. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, menimbang bahwa untuk dapat meningkatkan pelaksanaan persekutuan, kesaksian, dan pelayanan di tengah-tengah jemaat GKPS, dirasa perlu menetapkan pengurus GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, Tata Gereja GKPS. Dua, Tata Laksana GKPS bab 34 pasal 111. Tiga, Petunjuk Pelaksanaan Periodisasi Masa Pelayanan 2025-2030. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus resort yang dilaksanakan pada sidang resort GKPS Resort Cililitan pada tanggal 22 Maret 2005 bertempat di GKPS Cililitan. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Ketua, Pendeta Resort. Wakil Ketua, Sintua Weldian Saragi. Sekretaris Resort, Sintua Riasman Damanik. Bendahara Resort, Sintua Arifin D.T. Sinaga. Anggota, Sintua Elizabeth Monica Nora Saragi. Dua, Sintua Henry Parulian Saragi. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 23 Maret 2025. Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba, Ephorus, Sekretaris Jenderal, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, ditandatangani. Sonari nalantik ma nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu Okuli tanggal 23 Maret tahun 2025, nalantik ma nasiam gabe pengurus GKPS Resort Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranNi. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit Ham marhitei kuriaMu gabe pengurus GKPS Resort Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai, tambai Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob iondoskon bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, Boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir, marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hubani nasiam na dob ilantik, dompakkon nasiam ma kuriata. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, on ma sidea pengurus GKPS Resort Cililitan, masa pelayanan 2025-2030. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan, pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Amen, ase dompakkon nasiam ma hujon. Lanjut acaranya. Ase selamat ma hubani nasiam na dob ilantik gabe pengurus Resort Cililitan periode 2025-2030. Dear, halai domma idalankon hita pelantikan, bere ma kesempatan hubani nasiam ase hundul ma nasiam, janah ihatahon hanami ase jongjong ma nasiam anggota Sinode Bolon. Hubanta ganupan, bani panorang on do homa ibasahon age pengangkatan anggota sidang Sinode Bolon na dob terpilih, age pe anggo pelantikan ni holi ai ma bani bulan Juli sanggah idalankon Sinode Bolon GKPS. Ase ibasahon pinus dia toma. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Surat Keputusan Pimpinan Sinode GKPS nomor 99 garis miring SK garis datar 1 garis datar PS garis miring 2025 tentang anggota Sidang Sinode Bolon Perutusan Resort Cililitan. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun menimbang bahwa untuk dapat meningkatkan pelaksanaan persekutuan, kesaksian, dan pelayanan di tengah-tengah jemaat GKPS, dirasa perlu menetapkan anggota Sidang Sinode Bolon Perutusan Resort dari GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, pertama, tata gereja GKPS, kedua, tata laksana GKPS bab 34 pasal 115. Ketiga, petunjuk pelaksanaan periodisasi masa pelayanan 2025-2030. Memperhatikan hasil pemilihan anggota Sidang Sinode Bolon Perutusan Resort yang dilaksanakan pada Sidang Resort GKPS Resort Cililitan pada tanggal 22 Maret 2025 di GKPS Cililitan. Memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat Sintua Agus Juvenli Purba menjadi anggota Sidang Sinode Bolon Perutusan Resort dari GKPS Resort Cililitan untuk masa pelayanan 2025-2030. Kedua, keputusan ini akan ditindaklanjuti melalui pelantikan yang bersangkutan pada Sidang Sinode Bolon GKPS ke-46. Pematang Siantar, 23 Maret 2025, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, ditandatangani, Pendeta Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Jadi selamat ma hubani nasiam anggota Sidang Sinode Bolon. Age ijon ibasahon pengangkatanni, tapi anggo pelantikanni secara bersama-sama do holi bani Sidang Sinode Bolon bani bulan Juli. Selamat ma hubani nasiam, silakan duduk. Hubanta ganupan kuria ni Tuhan, lanjar bani panorang sadari on do homa ipadas sinata hun kantor sinode pakon humbani resort hubani nasiam pengurus resort periode 2020-2025. Halani ai iontangkon nami ma ase jongjong ma nasiam hu lobei on humbani pengurus resort periode 2020-2025 riap pakon keluarga. Dear ase basahon nami ma surat penghargaan. Na pertama ai ma humbani anggota Sidang Sinode Bolon untuk periode 2020-2025. Gereja Kristen Protestan Simalungun, surat penghargaan. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua John Jansen Purba atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai perutusan Sidang Sinode Bolon, perwakilan dari Resort Cililitan, masa pelayanan 2020-2025. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 22 Maret 2025, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba, Ephorus ditandatangani, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal ditandatangani. Na paduahon, Gereja Kristen Protestan Simalungun, surat penghargaan. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada saudara, satu, Simon Silalahi sebagai Wakil Ketua Resort, kedua, Sintua Rinaldi Jandarman Purba sebagai Sekretaris Resort, tiga, Sintua Upa Sastra Nata Sipayung sebagai Bendahara Resort, empat, Sintua Berdikarim Sinaga sebagai anggota Resort, lima, Sintua Onda Ros Junita Saragih sebagai anggota Resort di Resort Cililitan, Distrik 7 Jakarta, masa pelayanan 2020-2025. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 22 Maret 2025, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba, Ephorus ditandatangani, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal ditandatangani. Jadi hubani nasiam, ijon ma ipadas hanami sinata na hun kantor Sinode GKPS, sekaligus homa sinata na humbani Resort. Jadi hubani nasiam na dob malayani bani 5 tahun on. Tarima kasih ma ipadas humbani pimpinan sinode, sonai age humbani resort on. Janah bani panorang on ma homa, halani domma malayani nasiam selama 5 tahun, ibere kesempatan marsahap hubani kuria saresort on. Porini pe uhur nami sol marsahap nasiam ganupan, boi do homa ipasada pasahap nasiam. Tarima kasih ma. Inoson ma hubani nasiam. Dompak nasiam ma kuria. Dong mic, mic. Wireless lang. Wireless. Tes, ya. Salom banta ganupan. Ya, parlobei hatahon hita terima kasih hubani Tuhan. Halani ipasompat dope hita ibani panorang on, boi hita manyaksihon. Ai ma suatu yang bersejarah hubani pagori ni hurianta terlebih Resort Cililitan. Idah hita nangkin ai domma dear mardalan horja pelantikan ai ma pengurus na baru tene. Humbani hanami haganupan na jongjong ijon, pengurus Resort Cililitan pakon perutusan Sinode Bolon periode tahun 2020 das hubani 2025, na satuk ni gogoh nami, na sabois ni pambahenan nami domma ihorjahon hanami haganupan selama 5 tahun. Tapi porsaya do hanami, age pe sonai bahat dope nolih na lang boi salosei bahen hanami bagas na dear. Ibani ai haganupan hubanta haganupan anggota jemaat, majelis, sonai homa pimpinan majelis Resort Cililitan. Atap adong pe na hurang lobih bani pelayanan nami, andohar ma Tuhan haganupan manyempurnahon ai ibanta haganupan. Lang tarbahen lang sebagai hanami sebagai jolma hanami lang boi sempurna. Tapi hanami haganupan na tompu ijon, sadokah ibere panotap hubannami selama 5 tahun, sariah do hanami mangkorjahon ase boi dear pelayanan terkhusus ni i Resort Cililitan. Jadi malas ma uhurta, hanami pe malas do uhur nami, ibani na ibere kesempatan hubannami sebagai pengurus resort untuk melayani i Resort Cililitan. Terlebih hubani keluarga haganupan na mendukung hanami sebagai ibu rumah tangga haganupan, pakon humbani keluarga. Tarima kasih hubani keluarga haganupan na mendukung ibere hubannami dukungan ibani sadokah 5 tahun on. Jadi on ma hanami haganupan, non pe kondisi nami, non pe pambahenan nami, malas ma uhurta. Jadi hubani nasiam hasoman nami, na dob baru ilantik tene. Porsaya ma nasiam, anggo hita sebagai totap marondos hubani Tuhan, boi do horjahon hita. Penting nasiam saling mendukung, saling manopang haganupan hubani pengurus. Lang adong marsijago-jagonan. Tapi adong na lebih jago boi marsiurupan tene. Ase boi mardalan ibagas na dear untuk pelayanan 5 tahun ke depan. Porsaya do hanami, nantuari dear do secara periodisasi malas uhurta. Yakin dan percaya Tuhan memberkati. Ulang marnaloja mambahen na madear i tongah-tongahan ni huria, terlebih tongah-tongahan ni panorang Tuhan. Sai adong do tong holi upahta i surga. Ai do janji ni Tuhan. Tarima kasih ma hubanta, tarima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Ai ma sahap nasiam ganupan tene. Ya. Dear ase hundul ma nasiam. Dear ase lanjutkon hita ma acaranta. Sonari persembahan pujian humbani Sekolah Minggu Batuta. Terima kasih buat anak-anak kami, luar biasa. Jadi terbayang ma 20 tahun nari GKPS on, songon aha jemat-jemat ni tene. Malas uhur. Ibereng nami panorang sosialisasi humbani seksi Bapa GKPS Cililitan. Nasiam pengurus panitia. Salom Bapa Inang haganupan pakon pemuda. Sadari on adong sosialisasi untuk makrab Bapa. Jadi huban domma itodoh hanami panitia, ase panitia ma manorus patorangkon tene hubanta haganupan. Terima kasih. Ya, dear. Puji Tuhan, shalom hubanta haganupan. Malas uhur nami, hanami panitia makrab GKPS Bapa GKPS Cililitan 2025. Ibere nasiam hanami, itodoh nasiam hanami jadi panitia. Na ihormati hanami, nasiam haganupan Bapa Pendeta, Bapa PMJ, pakon nasiam haganupan jemaat GKPS Cililitan. Jadi perlu iboto hita, makrab on adalah program tahunan Bapa GKPS Cililitan. Jadi tes makrab tahun 2025 on, jadwal acaranta ai ma tanggal 18 sampai tanggal 19 April 2025. Ai ma bertempat i Villa Puri Sofia, i Jalan Lembah Nendut, Sukagalih, Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Jadi ai ma temani, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, Kolose 1 ayat 10. Subtemani, marhite makrab on ma bai lambin roh dohorni sada bani horja na iharuskon Tuhan, marsiurupon pakon saling manonggohon sesama anggota seksi Bapa GKPS Cililitan. Jadi tujuan makrab on ai ma nomor sada, maningkatkon hasadaon ni anggota seksi Bapa, na lang mambedahon keadaan ekonomi, sosial, umur, pakon pambotoh. Na paduahon, komitmen masing-masing Bapa ase ra kemitraan i tongah-tongah keluarga, gereja, sonai age masyarakat. Na patoluhon, mambahas mengenai aha do na porlu ibahenon na boi inisiatif seksi Bapa demi kemajuan pelayanan ni GKPS Cililitan. Jadi hubani nasiam haganupan, Bapa GKPS Cililitan, terutama hubani na bapa na baru, rumah tangga na baru, atap pe na lape ongga mangihuti makrab Bapa GKPS Cililitan, ijon ma ipadas hanami hubani hita haganupan tene, hubani nasiam sinrumah parbulang nami, patugah nasiam hubani pak suamina paramongonni ase dihut bani acara makrabta on. Ya. Jadi homa perlu itambohon hanami, biaya acara makrab on 200.000 rupiah. Dapot kaos do hita, dapot konsumsi do hita haganupan ijai. Jadi ase marsiberean waktu ma hita bani acara on. Jai ma nai ma nuan tugah-tugah humbani hanami haganupan panitia makrab GKPS Bapa, GKPS Cililitan 2025, tongon nasiam hanami, ase boi haganup mardalan di acara on tene. Tarpuji ma Tuhan, sehat-sehat hita haganupan. Tarima kasih. Ya, sonai ma sosialisasi humbani panitia makrab, ase dong nok nai poin-poin ni hubani bapa na baru, anggo au namin bapa na lama pe mandaftar ma ganupan. Janah pakon nasiam inang, nasiam niombah, ijinhon nasiam ma bapa tene dihut makrab. Anggo lang dihut ia, pertanyahon nasiam, ase lang dihut nasiam pa ningon. Sonai ma humen nami, terima kasih ma. Salom hubanta haganupan Bapa Inang. Selamat hari Minggu. Na parlobei, penegasan warta banta bani Minggu sadari on tanggal 23 Maret 2025. Pimpinan Majelis Jemaat pakon ni Majelis Jemaat haganupan kuria on padaskon selamat hari Minggu, selamat datang, selamat beribadah hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam atap on ope na parlobei sahali mandihuti ibadah atap pe kebaktian i kuria GKPS Cililitan. Sai tarmulia ma goran ni Tuhan marhitei kebaktian atap pe ibadahta bani sadari on. Na mangihut Bapa Inang, tingting na masa pakon na sihol sipamasaon, na parlobei na masa. Barita pusok ni uhur. Na parlobei domma marujung goluh Bapa Milton Aritonang bani tanggal 10 Maret 2025. Tutup usia 45 tahun, janah domma isuanhon bani ari Selasa tanggal 11 Maret 2025 i TPU Rorotan, Jakarta Timur. Barita pusok ni uhur na paduahon domma marujung goluh ni Inang Sintua Emeritus Merina Saragih bani tanggal 18 Maret 2025, tutup usia 78 tahun. Janah domma isuanhon bani ari Kamis tanggal 20 Maret 2025 i TPU Menteng Pulo, Jakarta Selatan. Domu ijai ninuhur nami ase riap hita manonggohon keluarga tinading ni Bapa Milton Aritonang pakon ni tinading ni Inang Sintua Emeritus Merina Saragih, ase podas sidea tarapoh janah margogoh mandompakkon pusok ni uhur on. Na mangihut Bapa Inang, na sihol sipamasaon. Na parlobei kegiatan Pokja pakon ni seksi kategorial. Na parlobei sahali ai ma hum Pokja rumah tangga, sihol adongkonon kerja bakti. Bani ari Sabtu tanggal 5 bulan 4 2025, ipungkah jam 9 WIB, marianan i GKPS Cililitan, secara khusus untuk kebersihan di lantai 2, janah ipangindohon Pokja rumah tangga ase sektor 1 das hubani sektor 6 dihut bani kegiatan on, janah mangindohon dua halak masing-masing hun sektor ase riap markerja bakti i lantai 2 GKPS Cililitan bani tanggal 5 April 2025. Na mangihut humbani Pokja kebaktian. Bani sadari on tanggal 23 Maret 2025, jam 11.30, marrapot do nasiam Pokja kebaktian, marianan i lantai 2 GKPS Cililitan. Na mangihut humbani Pokja Parguru. Sihol nongkon-nongkon kebersamaan, character building, anak sikolah minggu parguru malua, na sihol adongkonon bani ari Jumat, tanggal 28 Maret 2025, jam 8 WIB sampai dengan selesai, bertempat Taman Madu Pramuka, Jambore Cibubur. Pesertani ai ma anak sikolah minggu parguru malua. Janah ibaen do kontribusi per anak sebesar 120.000 per anak. Na mangihut, Bapa Inang, Pokja Peningkatan Sumber Daya pakon ni kerjasama pakon ni sekolah minggu. Bani wartanta adong ralat, sihol adongkonon do doa bersama anak sekolah minggu secara khusus hubani kalas 6, kalas 9, pakon ni kalas 12. Ai ma bani wartanta tartulis bani ari Minggu tanggal 6 April, iralat hanami bani ari Sabtu tanggal 5 April 2025, jam 10 WIB, marianan i lantai 2 GKPS Cililitan. Acarani ai ma doa bersama, persiapan anak-anak ni, anak-anakta na laho menghadapi ujian. Janah bani acara ai ibaen do ibadah pakon ni makan bersama. Domu ijai, Bapa Inang, anggo idah hita bani warta, domma ibaen daftar ni niombahta kalas 6, kalas 9 pakon ni kalas 12. Tapi domu hujai nini uhurnami atap adong ope na lang tarsurat bani warta on, ase dear ihubungi ma pengurus sekolah minggu sonai ge Pokja Peningkatan Sumber Daya. Dob konsi ai masuk ma hita hubani penegasan tingting humbani seksi-seksi. Na parlobei seksi bapa, songon na somal, PA seksi bapa ibaen bani ari Kamis, setiap ari Kamis. Untuk minggu on Kamis tanggal 27 Maret 2025, panorang jam 19 WIB, khusus minggu on ibaen secara online. Dob konsi ai seksi inang. PA seksi inang bani ari Rabu tanggal 25 Maret 2025, panorang jam 17 WIB, marianan i GKPS Cililitan. Dob konsi ai humbani seksi inang na mangihut hari doa sedunia inang resort Cililitan. Sihol adongkonon bani ari Sabtu tanggal 5 April 2025, marianan i GKPS Lubang Buaya. Ase hubani nasiam inang, boi berpartisipasi bani hari doa sedunia na sihol adongkononkon i GKPS Lubang Buaya. Dob konsi ai humbani seksi na maposo. Sihol adongkononkon partonggoan na maposo kuria GKPS Cililitan bani ari Minggu tanggal 23 Maret sadari on, marianan i rumah ni Karen Merisa Purba, i Cipayung, panorang jam 13 WIB. Janah dob konsi salosei partonggoan, nasiam na maposo na sihol mandihuti kegiatan olahraga berupa badminton boi martumpu i GOR PKP, Kelapa Dua Wetan, Jakarta Timur. Dob konsi ai na mangihut ai ma humbani seksi sekolah minggu. Sihol adongkononkon do perayaan Paskah bani ari Minggu tanggal 20 bulan April 2025, marianan i Pendopo Kodaka Cikeas Sentul, bani panorang jam 9 WIB sampai selesai. Ase hubani niombahta anak sekolah minggu, sirsir ma tene mandihuti acara perayaan Paskah sekolah minggu kuria GKPS Cililitan. Na parpudi sahali, Bapa Inang, ai ma anggota baru i kuria on. Na parlobei, mulai sadari on etongon ma jadi anggota kuria on ai ma Hanna Triyulina Purba, maralamat Jalan Karbela Selatan nomor 124, Setiabudi, Jakarta Selatan, asal jemaat GKPS Sei Siasam. Ase hubani niombah nami, Hanna Triyulina Purba, anggo roh do bani ibadah minggu on ase ipangindohon nami jongjong i tempat. Ya, on ma niombahta na gabe anggota baru mulai sadari on. Ya, selamat datang ma hubamu. Na mangihut anggota baru Gracio Marulitua Sinaga, maralamat Jalan Penegak 2 nomor 12, Palmeriam, Matraman, asal jemaat GKPS Hutasaing. Ya, anggo maribadah do, marminggu do sadari on, ai ma Gracio Marulitua Sinaga, dear homa ipangindohon hanami ase jongjong i tempat ase tandai kuria. Ya, on ma niombahta ai tene. Selamat datang, selamat bergabung ma i GKPS Cililitan. Dob konsi ai Bapa Inang, partonggoan sektor, masing-masing sektor, sektor 1 das hubani sektor 6. Domma dong bani warta ase dear ni uhur nami pardiatei hita ase botoh hita mengenai tempat pakon ni pelayan-pelayan partonggoan i sektor 1 das hubani sektor 6. Ai ma Bapa Inang, penegasan warta pakon warta tambahan banta bani minggu sadari on, bani minggu 23 Maret 2025. Tuhan mamasu-masu ase haganupan mardalan ibagas na torsa. Pasada hita ma uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu Ham Naibata na i surga. Malas do uhur nami Tuhan, na ibere Ham ope panorang hubannami, na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in bani ibadah nami sadari on. Ibere Ham do homa hubannami Tuhan hasehaton sonai ge umur na ganjang. Gabe boi hanami Tuhan marsada ni uhur laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Marhitei doding puji-pujian nami, sai patalup Ham ma tongon Tuhan pamujion nami in. Gabe malas ni uhur ma tongon Tuhan kehadiran nami bani sadari on i lobei-lobei-Mu. Bagei do tongon na masa pakon na sihol sipamasaon i tongah-tongah ni kuria-Mu ale Tuhan. Ajari Ham hanami, janah bere Ham hubannami pargogoh marsada-sada. Ase haganupan in boi mardalan ibagas na jorei, domu hubani hamuliaon ni goran-Mu. Bani tingting sadari on Tuhan, itangar hanami do piga-piga keluarga na berduka bani piga-piga ari na dob salpu. Marhitei na marujung goluh hinaholongan ni uhur ni sidea, sonai ge hinaholongan ni uhur nami. Tarolos ma Ham tongon Tuhan mambere pargogoh sonai ge apoh-apoh hubannami marsada-sada secara khusus keluarga dekat. Ase boi tongtong sidea Tuhan ibagas pangarapan na manggoluh i tongah-tongah ni pusok ni uhur na idompakkon ni sidea bani panorang on. Sonai age Tuhan, tangkas torang do ibotoh Ham, na domma tarpilih pengurus tingkat resort masa bakti 2025-2030. Ham do na manodoh, na mamilih haganupan sidea na domma tarpilih marhitei parrapotan i tingkat resort. Elek nami hu Bamu ale Tuhan, Ham homa mambere uhur biar, sonai ge gogoh hubani na dob tarpilih. Ase boi tongon sidea Tuhan gok malas ni uhur na laho mangidangi Ham. Sonai ge mangidangi jemaat-Mu i resort Cililitan on ale Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, buei do program pakon rencana kerja ni Pokja i GKPS Cililitan sonai ge seksi-seksi kategorial Tuhan. Ase Ham ma tongtong homa na mambere uhur pakon pingkiran na torang hubannami marsada-sada. Ase haganupan in boi ihorjahon hanami ibagas na dear, janah goran-Mu ma na tarmulia Tuhan marhitei haganupan aktivitas sonai ge pargulmiton ni pargoluhan nami. Secara khusus tongon Tuhan, hubani niombah nami, na sihol menghadapi ujian masuk perguruan tinggi, UTBK, na sihol adongkonon bani bulan April. Bani situasi na songon on ale Tuhan, Gati do niombah nami maruntol na laho mamilih perguruan tinggi na sihol pilihon ni Tuhan. Sonai age orang tua, Bapa, sai pargogohi Ham ma homa niombah nami sonai age orang tua, ase haganupan in iboban sidea ibagas tonggo, janah totap sidea Tuhan do na mambere na terbaik hubani niombah in sonai age hubani keluarga. Janah martarima kasih hanami Tuhan. Adong do piga-piga homa niombah ni kuriaMu na domma manjalo kabar malas ni uhur marhitei na masuk ia hubani perguruan tinggi na domma icita-citahon. Tarima kasih hatahon nami hu Bamu Tuhan bani pasu-pasuMu hubani niombah nami. Janah pargogohi Ham haganupan sidea, ase totap homa sidea Tuhan marondos hu Bamu ibagas haganupan rencana ni sidea na laho manoruskon parsikolahan ni sidea. Bapa nami na i surga, tongkin nari Tuhan sihol ma hanami manangar hataMu, na gabe bohal nami na laho mandalani pargoluhan nami manipat bani minggu na sihol berehkononMu huban nami. Bahen Ham ma tongon Tuhan uhur nami uhur na tanoh na lambutan, ase hataMu firman Tuhan na laho itaburhon pandeta nami marhitei ambilan khotbah bani minggu siang sadari on ale Tuhan, gabe tubuh marurat marbuah ma tongon in bani pargoluhan nami. Ase margogoh hanami Tuhan, marpangarapan hanami ibagas na laho mandalani pargoluhan nami hu lobeian ni ari on. On ma tonggo nami Bapa, ipadas hanami hu Bamu marhitei AnakMu Jesus Kristus, Tuhan sihopkop hanami. Amen. Paima itangar hita ambilan na ibobohon ni Bapa Pendeta Philip Doloksaribu, pasirsir hita uhur pikiranta marhitei doding Haleluya nomor 115, bait 1, 2, 3, 4, 5. Sadokah ho i tanoh on. Martonggo ma hita. Anjaha dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu banta ganupan. Taganupan, hata ni Tuhan hubanta ibuat humbani Injil Lukas bindu 13, ayat 1 das hubani ayat 5, ibasahon hanami han lobei on. Mase Mateus, Lukas. Ya. Oh ya, iedit lobei tene. Lukas buka nasiam, ulang Mateus. Holi legan na ibasa pakon na iambilankon. Ya. Lukas 13 ayat 1 das hubani ayat 5, sonon ma hata ni Tuhan. Pardomuan ni dosa pakon sitaronon. Bani panorang ai adong ma na roh patugahkon hubani pasal halak Galilea, na dob madurus daroni ibaen si Latus anjaha saor bani galangan ni sidea. Jadi nini Jesus ma mambalosi sidea: Na iagan uhur nima do mardosa halak Galilea ai, marimbang haganup halak Galilea, halani sonai magonai bani sidea? Huhatahon ma bannima, lang. Tapi anggo seng muba uhur nima, lanjar sonai do hanima haganup magou use. Barang na iagan hanima do banggalan salah ni 18 halak ai, na mate idondoni manara na i Siloam ai, marimbang haganup halak na marianan i Jerusalem? Huhatahon ma bannima, lang. Tapi anggo seng muba uhur nima, lanjar sonai do hanima haganup magou use. Sonai ma hata ni Tuhan, horas. Taganupan, halani on pe parlobei au ijon, lang, salah, minta maaf hanami. Paduahon au marambilan ijon, hupatanda ma diringku. Ah, itu. Halani nongkan pagi marambilan ijon do tong au. Jadi hupatanda ma diringku sonari na paduahalihon. Goranku ai ma Pandita Philip Dexter marga Dolok Saribu. Anggo isungkun nasiam masuk huja Dolok Saribu, masuk surga. Ya, ai git, masuk surga do Dolok Saribu. Marhitei holong ni Tuhan. Jadi Dolok Saribu ai sarupa pakon Sipayung, Sialoho, Silahisabungan ma, ganupan ma ijai. Domma marhajabuan, boru Purba. Purba Sidadolok, adong do ijon aturangku sasintongni, janah tulangku marga Sipayung anggo ijon. Baru nantuari itelepon boruni au. Ai mantan bendahara resort nasiam in, panggikku do ai nini. Ha, iyo. Igilai ni ma au na bodari. Baru itelepon ni use, lomo do ma au. Ai mantan perutusanmu ai, niombahni ai ma kuriamu sanggah i Tarutung, Hotman Purba, pas? Ai ma ge. Jadi boru Purba Sidadolok hinan melayani do ia i resort on homa sebagai magang, na margoran Novita Duyana Purba, pandita do homa. Ai ma sijengesan bangku. Anggo bani pandita nasiam, legan do sijengesan bani. Anggo bangku, ai ma sijengesan. Domma ipasu-pasu Naibata hanami tolu niombah dalahi. Rencanaku, on rencanaku, sada gabe gubernur, sada gabe bupati, sietekan ma gabe camat. Rencanaku, anggo rencana ni Tuhan, on do subani ma. Lang boi au mangatur ia, rencanaku ai ma. Ai ma mungkin otik pasal hanami, jadi anggo laho lebih lanjut ni boi nasiam roh hu Yogyakarta, halani hanami tading i Yogyakarta sebagai pandita resort. Jadi roh nasiam ijai, hujai, ase marbuali hita. Halani somalni anggo domma marbuali hita 30 menit, tor ibotoh nasiam do holi nomor sipatungku 39, baju XL. Somalni nai, anggo domma 30 menit. Dob ai aha pandita? Ha, maruhur ma. Hita ganupan, ai ma otik pasal hanami, hita ganupan. Jadi sadari on, firman Tuhan atau khotbah yang sampai sama kita berbicara tentang kebiasaan-kebiasaan yang sering kita lakukan dalam kehidupan ini, yang menurut kita kadangkala itu adalah sebuah kebenaran. Jadi gati do dalam goluh on hita menghubungkan penderitaan kegagalan, sakit penyakit, kecacatan, kematian, tidak punya keturunan, ai haganupan halani dosa. Makani anggo dong sesuatu terjadi, misalni na i luar nalarta on, gati do hita mangatahon, aha do gak ni dosamu makani sonai ham? Aha do gak ni pambahenanmu hinan makani sonai nasiam? Aha do gak ni nini? Sering sekali kita menghubungkan itu. Tarbakar ma sada huta na banggal i New York ai, roh ma berita mangatahon, itulah kalian karena berbuat maksiat di sana. Ibakar Naibata ma nini. Ai kejam ni Naibata ai ibaen hita kan. Ai pitah menghukum gak ni horja ni Naibata. Kadangkala apa yang terjadi lalap do hita mengkaitkan dengan dosa. Kecelakaan ma niombah ni si anu, ai ma jugulmu ai ma ai. Dosamu ma ai. Pakon na legan. Tapi peristiwa on, pemahaman ini ternyata bukan lahir begitu saja tiba-tiba. Ternyata mulai na hinan pe domma dong na sonai ai. Bahkan bani zaman Israel, anggo ibuka nasiam buku Ulangan 5 Musa 11 ayat 9 das hubani 32, domma ipatorang ijai bahasa anggo satia do ham bani Naibata, ipasu-pasu Naibata ma ham. Anggo lang satia, roh ma hutuk hubamu nini. Artinya memang sudah ada dari dulu pemahaman yang seperti itu. Kalau kau setia kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberkati engkau. Tapi kalau engkau tidak setia, kutuknya siap datang kepadamu. Berbahagialah orang yang setia. Karena itu kan kesimpulan nih. Ini sudah ada dari dulu. Tapi yang menjadi persoalan adalah hal itu digeneralisasikan semuanya. Diumumkan sehingga sikit-sikit lang dong duit ni halani dosa. Lohean ia halani dosa. Boritan ia halani dosa. Padahal hanami on pardosa on lang adong mambaen ai. Dolok Saribu. Ai do ge. Kan lang hanami mambaen ai kan. Otik-otik dosa. Martinggili sirang ma si anu pakon si anu. Dosa. Padahal na sala mase sirang karena lang sada uhur sidea. Kenapa lapar? Lape ibere mangan. Bukan karena dosa. Sakit kenapa? Karena nggak dijaganya kesehatannya. Nongkan huhatahon sanggah kebaktian pagi. Domma iboto kolesterol ni 350. Pangan ni use jagal sakilo satonga. Padahal anggo sakilo sahun sipangan ni lang mahua. Sakilo satonga hipangan ni. Ia lewat ma kolesterol ni jadi 400. Lumayan pe 400. 600 kan gawat. Tor stroke ma. Dob ai, dob stroke ihatahon, "Tuhan, apa salahku dan dosaku?" nini homa. Inilah yang sering digeneralisasi di dalam kehidupan kita. Dan ini juga yang diperhadapkan pada Yesus dalam Lukas 13. Roh ma hubani Jesus, ijumpahkon ma ia, ihatahon, "Guru, adong ijai halak Galilea, sanggah sidea mambahen persembahan, roh ma si Latus, Pontius Pilatus, ibunuh ma sidea. Ipasada ma darohni pakon galangan ai." Roh ma Jesus mambalosi, "Ih, na iagan nasiam do, mardosanan do ia ibandingkon nasiam haganupan halak Galilea ai?" nini. Lang. Tapi anggo lang bertobat nasiam, lang ra paubah uhur nasiam, sonai ma nasiam ibahen. Bahkan Yesus mengangkat cerita yang kedua. Di sana ada 18 orang tertimpa menara di Siloam. Yang kalian kiranya karena dosanya itu, makanya mereka ditimpa menara Siloam. Jadi artini na lang itimpa lang mardosa, lang homa. Tapi ketika kamu tidak ra paubah uhurmu, maka mago do nasiam haganup songon sidea. Jadi pada saat itu Yesus mau mengatakan, dia bukan mau berbicara tentang siapa yang berdosa, siapa yang tidak. Tapi Yesus mau menekankan tentang ubah ham ma uhurmu. Bertobatlah, berpalinglah kepada Allah. Artinya respon Yesus pada saat itu, dia mau menolak pemahaman pada saat itu tentang segala sesuatu hal jelek yang terjadi adalah karena dosa. Karena kadang kala situasi kehidupan pun Tuhan pakai untuk mengajarkan kita. Makanya hanami i Jogja gati mangatahon, hati-hati ketika berdoa. Misalnya kita doa, "Tuhan, berikanlah hati yang penuh kesabaran." Kan gati doanta nai kan? Iboto nasiam kira-kira aha na ibere Naibata? Kesabaran terlatih itu karena banyak pergumulan hidup. Maka ibere ma persoalan. Ase sabar nasiam, iya. Ai ma ge. "Tuhan, berilah kepadaku hati yang bijaksana untuk menimbang segala sesuatu." Iboto nasiam aha na ibere? Diberelah persoalan di tengah-tengah keluarga. Bijak-bijak ma nasiam menentukan jawabannya. Lang homa hati yang bijaksana tor ibere, lancar ganupan dah nini. "Tuhan, berikanlah aku kasih yang begitu luar biasa." Tor roh patar ni halak na magigi mangidah nasiam. Sanggah mardalan ia lobei rumah nasiam, tor, "Ceh," nini homa. Nah, kira-kira. Kasih akan nyata ketika kamu bisa melakukannya kepada orang yang tidak engkau sukai. Tapi kalau kepada orang yang baik, itu hal yang biasa-biasa. Anggo tarsirom ham bani halak na tarsirom bamu, ai na somal do ai dah. Tapi sebagaimana kita bisa tersenyum dengan orang, kau? Ini yang luar biasa. Ini yang mau Yesus katakan. Yesus menolak pemahaman itu. Bagi Yesus, orang yang mati pada saat itu, entah karena dibunuh, entah karena kecelakaannya, itu tidak otomatis lebih berdosa dari orang-orang Galilea atau Yerusalem yang ada pada saat itu. Itu bagi Yesus. Artinya, bagaimanapun proses kematian seseorang di saat itu, mau mati enak maupun mati tidak enak, tapi lang, iboto nasiam do mati enak pakon lang enak? Tapi lang pala ites dah. Nini pandita i sonin, tor tes nasiam lo. Lang, mati tidak enak itu kira-kira lagi mardalani ia menikmati kehidupan ini, tersenggol, tor mati. Nggak enak itu. Mati enak itu nggak ngapa-ngapain dia, tor mati homa. Enak lang iahapkon. Contoh. Jadi Yesus mau mengatakan, entah itu enak ataupun tidak enak, entah wajar ataupun tidak wajar, jangan jadikan itu ukuran untuk menentukan seberapa besar dosanya. Ini yang mau Yesus sampaikan kepada mereka. Jangan penampilan fisiknya menentukan. Oh, jadi anggo songon pandita misalni, roh ma paduahalihon atap patoluhalihon pandita Dolok Saribu jon, iundang nasiam do holi au PMJ. Marandai-andai hita pe lang iundang holi. Misalni, roh ma ia berpakaian sederhana, agak robek koting, tor ihatahon nasiam, "Iah, pandita on lang sintong bah, lang ipasu-pasu Naibata horjani." Nini nasiam homa. Maningon naik Mercy ma baru, on ma pandita na ipasu-pasu. Jangan nilai dosanya atau imannya dari tampilan luarnya. Ini Yesus tidak mau. Yang kedua, apa yang mau Yesus katakan? Apa pun yang terjadi dalam kehidupan seseorang itu, itu merupakan panggilan untuk bertobat. Metanoia. Artinya di sana kembalilah ke awal, ubahlah pola pikir, mengubah dari dalam diri. Jadi bani sada panorang adong ma sada inang berusia 45 tahun. Santabi lobei Bapa Hangir, sampai jam piga ke do hita siang on? Halani nongkan pagi adong batasni kan. Lo marminggu jam 9.30, anggo siang boi do sampai jam 2 kira-kira. Boi, malas uhur anggo nai. Siapkon nasiam mangan siang. Hita ganupan, bani sada panorang adong ma sada inang berusia 45 tahun. Dia berjalan-jalan mengelilingi sebuah danau. Suatu ketika, ketika dia berjalan, terpeleset dan tenggelam lalu meninggal dunia. Lalu ketika dia meninggal dunia, dinyatakan meninggal dunia, rohnya terbanglah di cerita itu sampai ke pintu surga, berjumpa dengan malaikat surga. Di sana dia bercerita dan bercakap-cakap. Lalu malaikat itu mengatakan begini kepada inang itu, "Inang, huidah ham halak na bujur do. Bujur tumang ham, pargareja rajin, mar-PA rajin, lang ongga terlambat homa." Malas uhur. "Halani ai, seizin Tuanku," nini malaikat ai, "nini ham masuk do hu surga," nini. "Tapi adong use na paduahon, Inang," nini Tuanku ai, "lape panorangmu masuk hu surga sonari. Holi salinari ma ham masuk. Sonari mulak lobei ham. Halani dong pe horjamu, na lape salosei i dunia. Nini bani inang ai. O ai do pak malekat? Ea. Jadi mulak ma on, ea mulak. Mulak ma ia hu dunia, domma inyatakan dokter, ternyata tiba-tiba bangkit ma ia. Mati suri hape, pitah marujung goluh sekitar 3 menit. Puho ma ia kan, wah, sadar ma ia, terpujilah Tuhan, bersukacita do ia, malas uhur. Tuhan masih memberi saya kesempatan untuk melayani Dia lagi. Wah, malas tumang uhurni. Mulak an rumah sakit, ipaborsihni ma rumahnya, jenges ma baenni. Suamini pe irawatni, na somalni lang ongga ibereni teh manis pagi, on lang pitah teh manis, pakon susu pe ibere ma. Malas ma uhurni. Pokokni top ma ia. Halani ai, malas ma oma uhur ni bapa ai. Wah, suamini kan, wah, luar biasa inang. Mak e, nini kan, panggilan sayang kan nai do sama, mak e. Bujur tumang ham sadari on bah. Lang ongga huahapkon sonin. Halani ai on ma hutambai belanjamu dah, husalon ham dah nini. Ibere ma duit. Wuh, toroh malas ni uhurni ma inang on kan. Laho ma ia hu salon. Ibayang-bayangkon, apalah yang belum pernah kulakukan ya dalam diriku. Wah, okelah. Rambutnya yang keriting bergelombang menjadi lurus. Bibirnya yang tipis ditebalkan sedikit. Sikit aja, sikit. Lang pala bahat-bahat. Bulu matanya, na ion, alis ni on, na somalni tiap pagi harus dikasih maskara do ai, aha do goranni ai. Na hitam-hitam ai pokokni. Dicabutnya dan dikasihlah tato. Sulam alis do ai goranni tene. Sulam alis. Jenges ma on kan, jadi lang porlu be tiap pagi. Sak, sak. Halani domma birong. Baru on, pinggol ni on, ipamasuk ma anting-anting na agak panjang otik, das jon. Pasang ma on. Idungni kebetulan agak pesek otik. Salah, lang boi body shaming. Agak mancung hu bagas otik. Ibaenni ma hu luar. Tak, agak panjang kan. Baru kan, somal do kan na matua kan agak berkerut do kan. Anggo 50 tahun hu atas, suntik vitamin E, cit, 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 kencang. Jenges tumang. Sa, kaluar ma ia ai, sangkin jenges ni ia. Bingung ma halak mangidah kan, wah, cantik kali inang si anu ini, wah, iyalah, ipuji-puji ma ia. Roh hu gereja pe nai, na somalni bangku tengah, khusus hari Minggu ni ai, marsipatu hak tinggi ma ia sambil menghentakkan kakinya ase tonggor halak sampe hu lobei. Tak! Jenges ma pokokni. Lalu, tanpa direncanakan, terjadilah hal yang tidak diinginkan. Mulak han gereja ternyata tersenggol kendaraan ia, marujung goluh. Tapi tetap malas uhurni. Karena dia mengingat janji yang pertama, masuk surga ma ia nini. Das ma i pintu surga, marbuali ma pakon malaikat. Stop nini. Masih stop. Tempatmu kan di sini, di sana, Bu, nini. Oh, enggak loh, Pak, saya di sini, tidak di sana. Dikirimlah dia, tak lang saut masuk surga. Hu neraka. Sukun-sukunni ma bani penjaga neraka. Enggak tepat janji ke itu parsurga itu, tidak ada yang tepat janji itu di sana. Siosei padan do ganupan in, nini. Sudah janji dia, aku di surganya. Tapi ditempatkannya ke neraka. Roh ma na manjaga neraka ia taon. Ehe, na lang itanda do ham nini. Legan i KTP pakon nyata nini. Ternyata sanggah laho surga nini hape periksa KTP do loik boi. Goranni sarupa, bohini beda. Jadi dianggap penipuan, ikirim ma ia hu toruh. Hita haganupan, hanami lang laho mangatahon holi anggo i surga periksa KTP, da lang ai. Tapi na laho isobut hanami sonon. Kadangkala pertobatan itu kita kaitkan dengan perubahan fisik saja. Mempercantik diri dari luar tanpa dari dalam. Yesus mengatakan, "Paubah ham ma uhurmu." Uhur itu letaknya di dalam, bukan di luar. Perbaharui, perbaiki dari dalam, cerminkanlah di luar. Itulah pertobatan yang Yesus inginkan. Karena tanpa pertobatan, Yesus katakan, kita akan binasa. Seperti orang yang dibunuh si Pilatus, seperti orang yang kena musibah tertimpa menara di Siloam. Ketika pertobatan itu hanya dari luar saja. Kenapa? Karena tidak ada seorang pun yang tahu 1 menit ke depan apa yang terjadi. Oleh karena itu, teruslah bertobat setiap waktu, setiap saat. Apa yang bisa kita renungkan dari teks kita ini? Pertama, mau disebutkan kepada kita, sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, janganlah kita menghakimi orang lain berdasarkan apa yang dialaminya. Jangan ambil tugas Tuhan bagi kita. Biarkan Tuhan yang menjadi hakim bagi kehidupan kita. Lang pala loja ham mangkata-katai halak. Lang pala loja hita menilai halak. Oh, si anu ai. Oh, si anu ai, si anu, si anu, loja tuma hita ai. Tapi marilah, tunjukkanlah gaya hidup sebagai orang percaya. Karena mau tidak mau, adanya orang baik tapi keluarganya berantakan, adong. Adanya orang yang tidak baik, sukses bapani, niombahni, kaya tujuh turunan. Bahkan yang kelapan pun masih kaya. Adong. Luar biasa. Hurang bujur aha pandita ganupan kan? Masih tertawa aja. Lagi yakin nasiam pandita bujur. Kurang baik apa yang menjadi sintua dan syamas? Kenapa tidak bisa kaya tujuh turunan? Kalau itu penilaian tentang pertobatan, ulang ipakai. Yesus mengajarkan, tidak ada hubungannya saat ini semuanya tentang dosa. Karena apapun itu Yesus bisa pakai sebagai caranya mendewasakan iman kita. Apapun itu. Persoalan itu juga bisa Yesus pakai. Berkat itu juga bisa Yesus pakai untuk mendewasakan iman kita. Bahkan kadangkala berkat pun bisa membuat kita jatuh ke dalam dosa. Jadi hati-hati. Jadi yang pertama, ingat, janganlah kita menghakimi orang berdasarkan apa yang dia alami. Fokus kita bukan pada dosa yang dikerjakan orang lain. Bukan untuk membanding-bandingkan mana yang paling benar dosanya, mana yang setengah berdosa, dan mana yang sedikit berdosa. Fokus kita adalah bagaimana kita menghidupi iman yang benar di hadapan Allah. Tapi ingat, kalau sudah sakit, bertobat dan berobat. Domma iboto boritan, berobat ma. Sudah tahu salah, bertobatlah. Age pe ihatahon, jangan cepat-cepat menghakimi dan menentukan itu karena dosa. Tapi anggo domma iboto salah, ma, salah aku. Gajiku sebenarnya 100 juta, yang kusetor 99. 1 juta nari masuk kantong, bertobat ma. Kan ai do kan? Jadi tahu salah. Begitu juga sebaliknya. Pak, salah, uang belanja sebenarnya tiap bulan cukupnya 150 juta. Tapi kuminta 151. Karena mau beli lipstik aku, si warna pink. Bertobatlah dan jujurlah. Ini yang mau dikatakan yang pertama. Maka apapun yang terjadi dalam hidup kita ini, entah hidup orang lain, sebagai orang percaya, yakinilah ada rancangan Tuhan bagi kita. Yang kedua, minggu kita disebut sebagai minggu okuli. Sai mangkawa do matangku dompak Jahowa. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Apapun yang kau hadapi, arahkanlah pandanganmu kepada Tuhan, sehingga tak perlu capek-capek melihat kanan dan kiri. Karena kadangkala ketika kita melihat kanan dan kiri, kita bisa ikut-ikutan dan terjatuh. Ih, si anu itu, celana baru. Lang ongga celana baru i da tene. Giwang baru, cincin baru. Ah, nini homa. Hanjama duit ni ai loh, nini homa. Itu bukan urusan kita. Lihatlah ke depan selalu. Nai homa hubani nasiam pengurus resort na baru ilantik, ronsi ASB. Selalu pandangkan matamu ke depan, lihat jauh ke depan. Sehingga apapun kata orang, pandangan kita tertuju kepada Tuhan. Lakukan yang terbaik untuk Tuhan. Sehingga pelayanan kita pun nanti akan mencerminkan siapa Tuhan yang kita sembah. Ini yang diinginkan sebagai orang percaya. Ini yang Allah inginkan dalam kehidupan kita. Jadi kalau cerita menyenangkan hati orang, saya yakin semua bisa. Tapi bagaimana menyenangkan hati Tuhan? Ini perlu yang namanya mengarahkan pandangan selalu ke depan kepada Allah. Yang kedua, apa yang bisa kita renungkan dari teks kita kali ini? Dosa itu adalah racun yang sangat ampuh untuk membawa kita kepada kematian kekal. Upah dosa adalah maut, nini Paulus. Makanya ketika manusia jatuh ke dalam dosa, Adam dan Hawa, salah satu hukumannya adalah mati, maut. Tapi ketika Yesus Kristus turun, maka maut itu, kematian itu bukan lagi sebuah momok sebagai upah dari dosa. Melainkan, nini Paulus, itu adalah keuntungan. Karena itu dipakai Tuhan sebagai jalan bagi kita untuk berjumpa dengan Dia. Salah satu jalannya. Tapi bukan dalam pengertian kita harus mencari jalan pintas untuk itu. Kematian adalah jalan berjumpa dengan Tuhan, sihol pajumpah au, tor marlupat han lantai 4 gedung on homa. Tidak. Karena hidup adalah Kristus bagi kita. Jalanilah hidup kita dengan baik. Jalanilah hidup ini dengan pertobatan yang terus-menerus. Sehingga pertobatan kita akan membawa kita kepada level spiritualitas yang purgatif. Kalau artinya dikatakan spiritualitas yang murni. Seperti apa yang Allah kehendaki dulunya. Ketika Allah menciptakan manusia dan ciptaan lainnya, lalu Allah melihat bahwa semuanya itu adalah baik. Tob nini bahasa Ibraninya. Spiritualitas yang murni kembali ke awal. Seperti apa yang Allah kehendaki. Allah tidak pernah merencanakan hal kecelakaan bagi kita. Dia pasti merencanakan hal kebaikan. Selama kita menjalani hidup ini sesuai dengan apa yang Dia ingini. Oleh karena itu, apa yang dibutuhkan ketika kita bertobat? Yang pertama, kita harus mau menyadari dosa kita. Sadari diri Anda. Karena lebih berbahayanya orang yang tidak sadar dia berbuat salah daripada orang yang sadar. Jadi sadarilah dosa-dosa kita ini. Lalu bisa bertobat. Bagaimana biar bisa sadar? Rendahkanlah hatimu, jauhkan kesombongan. Buka dirimu, biarkan Allah bekerja. Terima masukan, terima nasihat, lalu jalankan. Inilah menyadari, proses menyadari. Jadi kalau misalnya dicontohkan, kalau pemuda kira-kira apalah kesalahan Anda selama kurang lebih 10 menit ini misalnya, anggo isungkun nasiam. Adong ma mungkin na mangaku, non do pandita 10 menit on, kesalahanku adalah sanggah marambilan am, hubuka HP-ku, searching Instagram. Kan ai do kan? Ketika Anda menyadari itu, hentikan handphonemu, letakkan. Itunya menyadari. Misalnya sahalak inang atau bapa, aha ma kesalahanmu kira-kira dalam waktu beberapa minggu ini? Non do ai pandita, rosunan do au marbuali pakon hasomanku ibandingkon bani inang ai. Anggo inang ai 10 menit, majago tumang ai. Anggo bani hasomanku, kongko-kongko hanami, apalagi dong ijen koping, 6 jam pe lang mahua. Ketika Anda mengakui dan menyadari itu, berubahlah. Mulailah. Masa lebih bahagia sama orang lain daripada milik sendiri, kan? Berubahlah. Anggo inang kira-kira aha? Hehe, ai ma da pandita, anggo domma masuk tanggal 26, 27, maningon marepet do. Karena nongkan pagi atau ada uang abang sayang, nggak ada uang. Ih, bahatan ijon na mangaton melayang. Hati-hati nasiam bapa. Sadarilah. Jadi kalau terlalu cerewet pun inang di rumah bapa, malas ma uhur nasiam. Karena yakinlah Tuhan pasti berikan telinga yang kuat bagi nasiam. Yakinlah. Begitu juga ham inang. Anggo misalnya cerewet pe nasiam lang itangihon bapa, yakinlah Tuhan berikan hati yang mengasihi bani nasiam. Wah, itu ge. Ase lang martinggil nasiam mulak anjon. Jadi sarupa monang kan ai do. Ini yang Tuhan sediakan, pertobatan itu menyadari apa kesalahan kita. Baru setelah menyadari apa yang kedua? Mengakui dan mohon ampun. Sadar do au, tapi lang ra. Huboto do salah, tapi sodap ma ia. Kan on, ya naha ma, ma somal nai. Botohni do somal salah. Ya, paturut ma. Yang kedua, proses pertobatan adalah ketika Anda sadar, Anda harus mau mengakui dan memohon ampun. Mase pala sonai, halani Ketika kita mengaku dosa kita, maka Dia, Allah kita itu adalah Allah yang setia dan adil. 1 Yohanes 1 ayat 9. Artinya apa? Allah tidak akan pernah menutup matanya terhadap kesalahan, itu sudah pasti. Tapi Allah juga tidak akan melepaskan kasih-Nya kepada umat yang Dia cintai. Makanya hinan anggo idah hita kehidupan bangsa Israel, nai ma jugul ni sidea, ma ipaluah, ibere mangan, minum, selama 40 hari di padang gurun, jugul homa i tanah Kanaan, ibuang use hu Babel, tetap do ihaholongi Naibata sidea. Karena Allah tidak akan pernah lupa akan janji-Nya. Selama kita mau mengaku dan membuka diri, maka Allah akan mau membuka tangan-Nya. Makanya adong peribahasa mengatakan, ketika engkau angkat tangan, maka Tuhan akan ulurkan tangan-Nya. Ketika engkau lipat tangan, maka Allah akan buka tangan-Nya. Artinya apa? Angkat tangan, Anda menyerah dan berserah kepada Tuhan, maka Tuhan turunkan tangan-Nya untuk menopang kita. Ketika Anda melipat tangan melalui doa Anda, maka Tuhan akan buka tangan-Nya untuk menyambut kita datang kepada-Nya. Inilah yang kedua, akui dosa, sampaikan kepada Tuhan. Amin. Ulang iulaki. Kan ai do kan domma iamenkon 5 menit nari, ulaki homa. Ulang. Yang ketiga, setelah diakui, ini yang paling penting dalam pertobatan. Setelah Anda sadar, Anda akui, setelah itu apa? Yang ketiga ini yang paling penting juga. Kasihnya harus nyata. Contoh nih, aku bertobat tidak mau mulai hari ini memukul inang itu. Contoh, bertobat, diakuinya salah. Berhenti memukul. Setelah itu apa setelah berhenti? Ini yang penting. Jadi kalau kita melihat contoh misalnya Zakheus si pemungut cukai, iboto nasiam, na badanni pondok. Jadi anggo sanggah sikolah minggu hanami dong do dingnion. Zakheus pendek. Oh, berarti seumuran pe hita sanggah sikolah minggu. Sarupa pe dodingta. Nasiam na poso-poso lang mamboto tene. Hanami na lansia do mambotohon memang. Jadi Zakheus, kisahnya dalam Lukas 9 ayat 1 sampai 10 diceritakan ketika pada saat itu Yesus datang, dia mau berjumpa dengan Yesus. Karena saking pendeknya tubuhnya, dia memanjat sebuah pohon. Lalu Yesus menyapa dia, "Zakheus, ngapain kau di pohon itu? Turunlah, aku mau datang ke rumahmu," nini. Setelah itu berjumpa di rumah itu, tanpa basa-basi roh ma Zakheus mangatahon, "Tuhan, setengah dari hartaku akan kuberikan kepada orang yang membutuhkan. Bahkan Tuhan, kalau ada orang yang kutipu selama ini, empat kali lipat kuberikan kembalinya." Apa yang ketiga mau dimaksudkan adalah, setelah pertobatan, setelah engkau sadar, setelah engkau akui, yang ketiga adalah tindakan kasih. Wujud nyatakanlah pertobatan Anda itu. Zakheus caranya bagaimana? Dia memberikan hartanya, dia berikan orang-orang yang disakitinya selama ini, dia kembalikan. Tindakan kasih yang nyata. Ini yang Zakheus lakukan. Jadi yang ketiga dalam pertobatan itu adalah buktikanlah pertobatan Anda itu. Jangan hanya sampai kepada aku salah, Tuhan, ampuni aku. Dob ai, buktikanlah bagaimana kehidupan orang yang diampuni Tuhan. Jadi nai homa hubani nasiam, pengurus resort na baru. Sadarilah kelemahan kita, sadari juga kelebihan orang. Akui itu di hadapan Tuhan. Lalu lakukanlah yang terbaik yang bisa kita lakukan dalam pelayanan ini. Ini buktinya kita mau dipakai Tuhan. Jadi kan dong do halak kan, ih, naha ma boi, lang boi au loh nini. Nai dasa torus, lang ra homa iajari. Aha perubahanni? Ketika kita tidak tahu, mari mau belajar dan mau diajar. Sehingga terjadi perubahan dalam pertobatan. Na parpudi sahali sebagai penutup hubanta. Adong lirik lagu, buku Haleluya nomor 300. Nini kata-katani sonon. Paubah Ham uhurmu Bapa, ase dapot hasonangan. Paubah Ham uhurmu Inang, ase dihut Ham martuah. Paubah hita uhurta, ase ulang soya panobusion ni Tuhan nini. Bapa ase marhasonangan, Inang ase dihut martuah. hita haganupan, ase lang sia-sia pengorbanan ni Jesus. Jadi kita bertobat bukan agar Tuhan mengasihi kita, tapi kita bertobat karena kita tahu Dia terlebih dahulu mengasihi kita. Makanya kita bertobat. Jadi jangan tunggu-tunggu kita, "Tuhan, kasihi aku." Lang pala. Domma ihaholongi Tuhan hita na parlobei. Dan sampai kapanpun kita akan dikasihi-Nya. Tugas kita adalah bagaimana menghidupi kasih Tuhan itu. Tugas kita adalah menyatakan kasih-Nya juga melalui kehidupan kita. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan, Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan. Isombahkon hanami hu Bamu, bani holong-Mu na totap mangkasomani hanami das hubani sadari on. Tuhan, domma itangar hanami sebagian humbani hata-Mu, na pasingatkon hanami ase ra hanami paubah uhur nami, janah hanami mengarahkan pandangan kami kepada-Mu dalam segala situasi yang kami hadapi. Sai Ham ma tongtong na hadir ibagas goluh nami, na mangkasomani manogu-nogu hanami, ase totap hanami ibagas dalan-Mu. Nai ma Tuhan, bani panorang on itonggohon hanami homa hubani anggota ni kuria-Mu na marpusakan ni uhur, halani dob parlobei idilo Ham orang tua hinaholongan nami, ai ma Bapa Milton Aritonang, Inang Sintua Emeritus Merina Saragi, on do subauma keluarga ni tidaring ni orang tua nami on. Sai Ham ma tongtong Bapa, na gabe apo-apo i tonga-tonga ni keluarga ni sidea, ase ulang lalap sidea ibagas pusakan ni uhur, tapi marhitei holong na humbamu, boi sidea mangarusi aha rencana-Mu bani haganupan na masa bani goluh ni sidea. Nai ma Tuhan, itonggohon hanami homa hubani haganupan kuria-Mu na ibagas pemulihan humbani naboritni, ai ma Bapa Faber Simarmata, Bapa Marsen Sinaga, Inang Adelina boru Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta boru Silitonga, Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Bapa Saud Sitompul, Bapa Calon Sintua Febrinsen Purba, Inang Marmauli boru Purba. On do subauma sidea Tuhan, marpasu-pasu ma Ham. Marhitei tambar na ipangani ronsi tindakan medis na ijaloni Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham, ase marhitei haganupan in boi ia malum Tuhan, janah boi riap pakon hanami use na laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Ronsi keluargani homa haganupan Tuhan. Sai Ham ma tongtong na mambere hasabaron hubani sidea, ase boi sidea totap mendampingi sidea, marhitei holong na humbani sidea, boi iahapkon keluarga nami in holong na humbamu ai Tuhan. Nai ma Tuhan, itonggohon hanami homa orang tua nami na dob lansia, ai ma Sintua Emeritus D.A. Purba, Sintua Emeritus Meriani Sinaga. Bani masa-masa tua ni sidea, sai Ham ma tongtong na hadir, mambere hasehaton hubani sidea, ase boi sidea ibagas masa-masa tuani homa, boi lebih mangidangi Ham. Nai ma Tuhan, bani haganupan orang tua nami i kuria on, keluarga lepas keluarga, ronsi horja tangan nami, ronsi niombah nami haganupan Tuhan, marpasu-pasu ma Ham. Bani niombah nami na sedang bersikola, yang sedang berkuliah, sai Ham ma tongtong na hadir, mamasu-masu haganupan sura-sura ni sidea, ase boi sidea mandapotkon haganupan in. Tarlobih Tuhan, itonggohon hanami keluarga nami, anggota ni kuria-Mu, na rindu akan kehadiran berkat-Mu, akan kehadiran seorang anak di tengah-tengah keluarga mereka. Tuhan juga yang memberkati keluarga mereka, Tuhan. Anggo adong na menghalangi ai, Ham ma tongtong na mangangkat ai, ase bani ari na laho roh boi sidea dapotan tuah Tuhan. Nai ma Tuhan, itonggohon hanami homa bani kuria-Mu na marulang tahun ibagas saminggu on. Malas tumang uhur nami Tuhan, bani pertambahan ni umur ni sidea, sai Ham ma tongtong na mambere kebijaksanaan hubani sidea, marhitei pertambahan usia ni sidea, lambin iboto itanda sidea holong na humbamu in Tuhan. Tarima kasih Tuhan, anggo adong kuria-Mu na ibagas pergumulan hidup, sai Ham ma tongtong na hadir bani sidea, manogu-nogu sidea, patuduhkon dalan na terbaik ibagas mandalani goluh on. Ase ulang sidea lalap ibagas pergumulan hidup, tapi iboto sidea aha do na gabe rencana-Mu ibagas haganupan na idompakkon sidea. Tarima kasih Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, padas nami ma tonggo nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Dengan hati bersuka masuki hadirat-Mu, membawa pujian bagi-Mu, Yesus. Kumandang wajah-Mu, bersuka di depan-Mu, sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai bagi kebaikan-Mu. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Dengan hati bersyukur masuk di hadirat-Mu, membawa pujian bagi-Mu, Yesus. Kumandang wajah-Mu, bersuka di depan-Mu, sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai bagi kebaikan-Mu. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Dengan hati bersyukur masuki hadirat-Mu, membawa pujian bagi-Mu, Yesus. Ku memandang wajah-Mu, bersuka di depan-Mu, sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai bagi kebaikan-Mu. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah suka di depanmu sambil menceritakan kasih-Mu. Ku mengangkat tanganku, bersorak-sorai demi kebaikan-Mu. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Engkau baik, sangat baik, kasih setia-Mu tak pernah berubah. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami harohan ni haganup, hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na igalangkononnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargaon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manomba ahu on. Bamu, o Tuhan, manomba ahu on. Bamu ganupan na dong bangku on. Seng bulih be sirang na rap Bamu, martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Kuria ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparroh Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Ya, kami informasikan kepada semua anggota kantor yang sudah daftar untuk tinggal di tempat karena kita akan rapat kurang lebih 50 sampai 60 menit. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan.